Merry Christmas ong Masiun. Mwowe, en menseng kaping sensas Koht, me iang pwili, konehdi, pahn ke, ke pwili ate, ate, soweta, kaudok pahn. Menseng wahkin, Sasiunik nah palien tiahk, government, department. Ma soangen irelaud siluh, iretikitik 16. Pwe iei uwen Koht eh ketin loalloale sampah, me ketikihdo sapwellime ieias, pwe mehmen me kin pwosonla ih en dehr salongala, a en ahneki mour soutuk. Sasi wasahn kaweid, sansal mwahu Sasiunik. Lapen Sises, ei sampah, pwe ei pwuhk e sohte en kapwung aramas. Ahdo pahn wahdo komour. Sasiunik wehwehki pwe mahsen en Kauno e sohte pahn sohrala. De mahsen en Kauno uhdahn pweida. Sansal nan Aiseia irelaud 9, iretikitik 6. E kohpada pwe seri kisehn ipwidi. Oh kin pwe, kokohp inewo ansou ki Sises kahskei ipwidi. E nihsingki deruh. Ahdo lel nan Luk irelaud 2. E kasalehda sahsi pwe, Sises en ipwidi nan wasahn tohn kamwomw. Sasi en sehk mwahu nan, iaden Luk irelaud 2, iretikitik 15 lel 20. E kasalehda pwe, silepen sihpw irail pilada wasahpw me Sises e ipwidi. A nan Luk irelaud 2, iretikitik 8 lel 14. E pwe souleng men e pwarang rehra. Ra kahskei kila, e pwarang rehra, pwarang rehra pwe, mwahnala pwe nah tengin anahne. Wasahn kamwomw menou, pwe seri kisehn ipwidi mwo. Oh kin pwe saino me, ra, pwarang rehra pwe saino pwe e kin kamwahmwahl. Oh I pahn kasalehda rehtail pwe mehlel I pahn wiawi mei. Re rong, soangen me pwekadkihda, re kawihda kilang, ah iretikitik 15 lel 20. Oh sain komouro. Pwe ito, sasuwed pwe oh mahs, sasuwed pwe, I piaten, rahu iada tiku, aren kasiaten, I piana ia pahpa, oh pweinen dihp iei mehla. Ahpw komouro pwe, iaden ong aramas koaros pwe Sises en ipwidi. Pwe komouro me itorisai. De e pwaideke iaden, nah tohn kamwahmwahl, e ka silepen sihpw, mwahu komouro tohn. Pwe e men kehn sasi pwe kupwuren Kauno. Pwe aramas aksikisik, pwe ih ese aksikisik. E soh kupwurki aklapalap. De mwahntek sehk mwahu. Ansou kei mehla pwohto pwuhio pwe kasalpen sehk, aksikisik me keieu, lou. Oh kin pwe, me pwuhio me Kauno mahsanih, e pweida. Dahme iaden, kasalehda rehtail, uhdahn en wiawi. De nah Luk, kalap pene sawas, nah Luk, irelaud 10, iretikitik 21, ngehi wadek ong sasi. Ni ansowohte Sises ketin direkihla peren laud me nan kupwure sang rehn Ngehn Sarawi, ih eri mahsanih, Maing Sahm, Kauno en nanleng oh sampah, kapkapingahkin komwi ketin ekihsang soahng pwukat me loalokong oh koahiek en sampah kan, ahpw ketin kasalehiong saloalokong kan. Iei Maing Semei, met komw ketin wiahda sang ni pein mwekid en nan kupwuromw. Oh pwe kupwure me keieu kesempwal pwe mwekid en nan kupwuromw. E sohte kasalehda me loalokong de ka iaden me koahiek, ahpw me saloalokong. Pwe oh kin pwe, mwahu me keieu sahso, akalapalap de sa koaros kupwurki aramas me iaden akalapalap. A kupwurki mwahu me aksikisik. Pwe en mweido rehn sasi, kihdo rehn sasi komouro me sasi kak en ahneki ma sasi en aksikisik. Popohlo pwe ih me nanmwarkien popohl pwe popohlo ka pwilihla e sasi ahneki lapalap en aksikisik. Pwe ngehi wahu sikisik me ngehi pahn ia tungoal sawas. Komwi sawas mwahu, mahsanih. Sang ni pwuhn ei sasi pil akohng ni samala. Ekei, ekei sakaradahn wahu paki, ni sakaradahn men alamwei. De pekihda pahn ekei doula de wia ei sawas soh ong e sasi sang kaweid rahn. Ngehi kapohl ni sampah. Souleng emen mehlel. Ahpw dene kak kakairong mwo. Kaia me wiawihla sampah, nah 148. Mahwen ehu me kerehng kaimwisekla sampah, me mehwai kehdanki me Cold War. Sounpar 13 mahwen, de sounpar ehu peace. E sahsi oaralap pil wehi kapohl ni sampah. Audil kapohl nah pwungen wehi lap pwi, de nah pwungen pwihn en aramas pwi, de nah pwungen ohl riemen. Wehi kapohl nah pwungen oahs de aramas. A e mine wiepen doadoahk de ren kahnki popohl. En uhdahn mweidehng paliweromw rehn Sises Krais de kak ahneki popohl. En uhdahn pilada de kak ahneki popohl. Ngehi sohte kak wia ei pereni sampah. A medemedewe nan ei mohngiong pwe ngehi kak ahneki popohl. Nah ire sikisik 14, kasalehda rehn sahsi pwe soh. Ngehi sohte kak pwili ahneki popohl ma ngehi pein wia ei pereni sampah. Aramas pwi ahneki popohl, oahs en pwurehda keri. Pwe ih me ngehi sahsi wasahn kaweid kis kasalehda. Ngehi kamehlele pwe kumwail sihsihong pwili sapwellime Krismas. De ihs rehmwail me kilahda mesen aramas men me ahneki popohl nan sapwellime mwoahl? Ngehi pahn sahsi kan medewehla rahno sahsi ala sapwellime Kolonia. De song medewehda pwe mine emen aramas me ngehi kilangada, me kilahda me ahneki popohl oh mese. E sahsi oaralap pil popohl ni sampah. Pwe ngehi pahn uwen sok, kalahngan. Ehu pai me koapworopworki Koht ni mehkoaros, pwe iei arail wehi wehin Koht. Me kasansalehdahn mwahu me sansal, mehlel wiawi Merry Christmas ong Songosasi Kohs, se Merry Christmas ong kumwail sihsihong me pwili kapwaiada kaweid en rahn. Ei sawas en lel sang nan sahsi wasahn wadawad, Luk irelaud 2, iretikitik 14, me pil kaping ong Koht nanleng wasa ileile oh mweida koul nin sampah ong aramas akan me ketin kupwuramwail. Mei pai ong kumwail me Kaun kupwurmwahu, e sahsi en perperenki sapwellime mahsen, pwe ma ke sahsi pilada, Kaun en wia sahsi Kaun mehlel, Kaun en kaun akan, pwe Kaun en sahsi mour unsek, sahsi en kamehlele pwe sahsi en pil perperenki dahme sansal nan sahsi wasahn kaweid. Sahsi anahne smile. Smile kin dahme sahsi wadek. Sahsi en soh pwuhdi nan sihd de mwomwen pwe sahsi nsensuwed. Sahsi ahda pahn wia aramas men me sahsi neighbor de aramas pwihn de sahsi pahn Merry Christmas. A dahme sahsi wehwehki ni Merry Christmas? Sahsi en nsensuwed de pahn Merry Christmas? Ke sahsi en peren de pahn Merry Christmas? Anahne sahsi en peren pwe Kauno ahdo pahn pwainda sahsi, sahsi en kak en pwurala rehn Songosasi Kohs. Kalaudpen ei wasahn kaweid, e mahsanih wasa kis me ngehi pilada pahn wia kalapalahn ei wasahn kaweid, me sansal ma Kalesia irelaud 16, iretikitik 22, 23, kumwail pwurehng, kumwail wadek, kumwail. A iet rahn wahn Ngehno: limpoak, peren, popohl, kanengamah, kadek, loalopwoat, opampap, oh liksang masuwed. Sohte kosonned ehu me kin uhwong mepwukat. Kauno en kapaiada mwahnakapw sapwellime mahsen sarawi kan, en sek popohl en Kauno en pwilikidikomwahsio nek, de Merry Christmas ong komwahsio.